Tere kõik see pere! Me oleme siin Vabaduse väljakul, mina olen Miikal. See on Torm, kaamera taga on Eerik ja mul on teile väiksed uudised. Mul on üks hea uudis, üks halb uudis, kui ma teine kuulda tahate. Halb uudis on see, et minu enda kaamera läks praegu katki ja see ei tööta. Aga hea uudis on see, et Eerik Mum laenab mulle oma Sony, millega me praegu filmime. Ja siis ma mõtlesin, et ma panen kohe vlogi käima siin hommikul. Ja on ilus ilm. Saame mõned trikid vabakal teha ja siis peale seda peab mina minema spotti. Ja siis vaatame, mis seda saab, nii et püsige lainel. No nii, kell on 14.15, mul hakkab 45 minuti pärast trenn, mina pean minema spotti, Eerik Mum jääb tõuksipostiga siia ja te tulete minuga kaasa, nii et let's go! Nravitsa tebe pagoda? Pagoda! Pagoda! Da! Nravitsa tebe pagoda? Da! Nravitsa tebe pagoda? Da! Ja тоже нравится! Давай, пока-пока! Давай! Видимся! Видимся! Jõu-jõu! Housekeeping! Kevade kulutajad on väljast kõike. Kõik kohad on sõitlid täis, nii jäge on näha. Have you subscribed? Jep! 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 No nii, mul on siin kevade kuulutajate komplekt olemas. Tõuks, ratas, rula ja muidugi supakas. Ja nüüd ma lähengi siis minema siit. Tegelikult ei toeks vist vlogida ja sõita autoga samal ajal, nii et pikka juttu pole. Ja kohtume spotis. No nii, ja me jõudsime spotti ja kes meil siin on? Jou, jou, jou! Jou! Jou, Kert! Jou! Sina õpetad? Jou, Miika! Jou, Miika! Mis sa teed? Pilti sinust teha. No nii, me jõudsime siis streeti, mul on siin algajate trenni ja ma näitan teile kiirelt ära, kellega meil siin tegu on. Inimestega. Subscribe to Keertrip. Love. Subscribe to Keertrip. Super like share. Subscribe to Keertrip. No nii, ma teen nüüd poiste ja tüdrukutega natuke trenni ja siis kui neil hästi välja tuleb, siis ma näitan teile ka, mida nad oskavad. Nii et valvel sinna, lapsed, läks! Moid settingud veits valed, nii et kui pilt oli vahepeal veits kolme, siis antke andeks. Aga nüüd meil saab kohe paus läbi ja siis me teeme poiste karjutus edasi. No nii, esimene trenn sai läbi, kaks trenni on veel, väike paus, vaatame, mis resil toimub. No nii, me jõudsime siis resile, siin on paar semu veel, ma olen rulaga ja proovin rulaga koos teiega alla minna, nii et kohtume all. Teiega! Oodatavasti! Joo, ootan aika pängelt. No nii, teeme teiega kokkuleppe. Kui see video saab 1000 laiki, siis mina koos Kert Salvega õpetame teile, kuidas teha tagurpidi saltot tõukerattaga. Nii et vajutage seda nuppu. Smash it! Smash that like button! Vip, leit, vip! Vip! Kui see saab 42 laiki, siis mina õpetan teile vip, leit, vipi rulaga. Miljon! Followge Instas sõna jälge ja subscribe Keertrippi, et Miikal saaks oma süüa. Ja ma ei tea. Luged!
ette lugeda. Jaa! Kas läheb? Väga hästi läheb. Millega tegeleme? Tulime vaatama, mis Risto teeb, kuidas Ristol trennis läheb ja nii edasi. Tal peaks ratta trennikiga? Ei, ma tulin tavalise ratta, kui ma võin sellega trikke teha. Võibolla. Tšio, tuli ratta siia. Spordi mees on Talis piirpalu. Vabal ajal tegelen arvutis olemise ja treenimisega. No nii, poisid, kes tab autogrammi? Mina! Mitte! Nii, võt kerks, näita autogrammi. Sik, nii. Valesti suvesti, nii. Nii, nii. Oota, mul ei ole tegelikult autogrammi. Nii, ei vahele. Ei, ma saan kiivri peale. Ah, kiivri peale? Kui sa pead harjutama või? Jälle jäi vahele. Mis arvad oma pojast? No, pole viga. Areneb. Areneb. Väga kiiresti areneb. Jah. Johanri, mis kell on? Rolex. Panni! Autogrammi! Autogrammi! Keertrepp või? Keertrepp või? Minu autogrammi. Autogrammis. Keertrepp on elu! No nii, see on siis kesktaseme trenne siin kausis. Poisid teevad rongi, sõidavad soojaks ja Salve üllatab meid mingi uue trikiga. Olen 7-aastane ja ma sõidan siit taad. Või? Võtta palju ainult. Mis arvad 7-aastased poisid? Eesti tulevik. Sina oled Eesti tulevik. No, Eesti teine tulevik. Nii, ota. Ma olen siit nende arvutis. Tere, mina olen Matten ja ma olen 7-aastane ja ma sõidan siit talla. Tulge kõik spotti. Jep, mul sai siis teine trenn läbi ja nüüd on söögipaus siin uues kohvikus. Ja siis on üks trenn veel ja siis on finito. No nii, see oli siis esimene portsion siin Food Attackis. Väga maitsev, thumbs up. No nii, rahvas, meil on siis viimane trenn siin. Meil on siis pro trenn. Ma kohe näitan teile, kellega siin tegu on. Tüübid on päris profid ja äkki me näeme mõnda trikki ka nende poolt. Aga vaatame, kes siin on siis. Mingi nime. Jou. Hammas. Tehke backflip. Ha. Ha. Flip. Double whip. Subscribe to. Hashtag sätin oma sokk. Jou. Aluka! Potato! Väiksed lapsed pillavad kaamera maha, nagu mina. Sandy Brotsch, Sandy! Ei julge! No nii, me leidsime siis ka Romanni üles. Roman, kus läheb? Super, väga hästi! Lapsed on tublid või? Jaa, kõik on üli tublid. Tavai näide kette nüüd! See laps teeb ikka haigi trikke! Kes veel? Puhu, mine! Jaa, või! See vist oli tagurpidi salto 1080 kraadi. Tšau! Kert Salve läheb koju. Head kodudel! Meie pro trenn sai läbi siis. Ja me läheme teeme Roomaga veel paar trikki akrobaatika alale ja siis on minul koju minek. Noo! Teeme teie koos päkki siis. Korras või?
Oli okei okay, vä? Peagi ringi ka vä? Näitä haava. Nii jää pekki. Mä en muista. No niin, meie armas Roma, see not kaiget. Yeah. Ciao, spotti rahvas. Ja meie lahkume tänaseks. Ui. See oli siis minu päev spotis lastega. Loodan, teile meeldis. Nüüd ma lähen veel koju, teen seal ka veel paar klippi. Et ärge veel minge kuskile. No nii, jälle valgusfoorid, aga peaks midagi tarka rääkima vahepeal. Kui mul on küsimus teile, kes arvab ära, mitu liitrit sajale Ford Windstar võtab? Ma ütlen, et see on päris suur number. Me oleme jõudnud Koplisse ja läheme piiluma, mis seal üleval toimub. Tšau, musi! Täna on olnud üpriski väsitav päev. Nüüd ma lähen istun maha, söön midagi, siis räägin teiega natuke veel juttu ja siis ongi tänaseks episood läbi. No nii, see oli siis päev Miikaliga, sain Eerikult kaamera, millega me saaksin kohe viilogima. Antke teada, kuidas teile see meeldis, kas ma võiksin veel midagi selle laadset teha, käia kaameraga ringi ja jäädvustada oma tegusaid päevi. Ja kui meeldis, siis kindlasti pange likeid, värgid särgid ja... Okei, nali naljaks, aitäh, et vaatasite. Jätke kindlasti oma mõtted alla, mis teile meeldis, mis teile meeldinud, mida võiks rohkem teha, mida vähem. Peace out! Näeme järgmises videos.